Dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Luka lèga 18 tut 35 ciq kèní 43 ciq hø. Nemv̄n pè svng dvbv̄nò we. Yesu nø Yeriko mvrìng svng tuq ráì dvgvp nemv̄n tiq pè nø tvrà shvmør yv́ng rung nø røtnv̄me. Vsvng luksuk tiq mvdò vle mv̄nshì we svng angí tá bǿà nìnø kapà bv̀nlv́m mì we svng angí røtnòe. Angmaqí ang svng Nazaret pè Yesu vle we dvtáòe. Wekvt ang vkiq lúngì nø David pvlí pvlaq pè Yesuí ngà svng dvshá èzāngāe vwàe. Vzv̀ngzv̀ng di ráì nø ang dø màwa laq vl dø ang svng ngv̀nò we ang nø dvshàshà tété vkiq sórí David pvlí pvlaq pèé ngà svng dvshá èzāngāe wàe. Wekvt Yesu tǿnwa rip dvngí wepè ang yv́ng laqshø̀n la nò dø dvkv́mòe. Tvptuq ráì dvgvp Yesuí ang svng røtnò nø nà svng ngàí pà wv́ng ngà ngà nøng a lòe. Angí kàngpèá ngà vne yv́ngshì mvyǿnge a lòe. Wekvt Yesuí ang svng nàí leqyv̀ng lúngò nà kv́mnøt ni nà svng dvzøm bǿà a lòe. Wekvt í chv̀ng wepèí wa vtv́ng yv̀ng bǿà nø Yesu dvgùng shvring sórí ang mèpvng cv̄n bǿà. Yalòng svng yv̀ng bǿà rì shvngbeí gø gvray kaq shvringòe. Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq shvmv̄nnøng.